Nú skulum við fara og skoða hérna verkefni 1b. Þið náið í þetta frá efni undir verkefni í innunni. Verkefni, þá hérna verkefni 1A1B hérna. Hlaðið því niður og hérna sjáum við að það heitir sjálfvirkur stjörnuþrýringsrofi og við setjum upp sem sagt virkni í bæði forritinu og kannski setjum við þetta líka inn í svona stýrivél, EC-vélina og látum hana virka á borðinu bara, það er alveg nóg, við sjáum þá búin að gera þetta áður í öðru í hérna áfanganum, þarna sé áfanganum í rafmagnssvæðinni og en núna getum við látið þetta virka í svona lítilli inntölvu eða litlum stýri liða og hérna sjáum við sem sagt kraftarásina, við þekkjum þetta allt saman, getum stjórnað þessu alveg eins og við gerðum í rafmagnssvæði 3 og við höfum líka flæðirit til þess að segja svona hjálpa okkur með það að sjá í hvaða röð hlutinni gerast og förum í það eftir smá síðan það sem að ég ætla bara að renna yfir það sem við þurfum að gera í þessu verkefni það er að klára tengimyndina hérna við sjáum að hér er búið að tekna upp startrofa og stopprofa S1 og S2 og við fáum þá hérna inn á inngangana, hérna 1 og 2 og við sjáum hér í tengiskráni hvert er eiga að tengjast. Hérna segir að S1 á að tengjast við inngang 1 og S2 á að tengjast við inngang 2 og S2 hann er normally closed eins og allir stopprófar eru og það kemur þá fram hérna í tengiskráni. Eins er það sem sagt eigum eftir að setja þá hérna hvað segulróðarnir eru kallaðir hérna eða spólunar í segulróðanum eru merktar hérna K1, K2 og K3 það er akkur það sem myndu setja hér þetta hérna er mynd þannig að í rauninni sko þessi þetta skjal er til sko það er til Excel skjal þar sem við setjum bara inn og við getum eitt þessari mynd og setjum bara inn í nýtt Excel skjal ég ætla að finna það í undir efni í innunni þá vera til þar og það kemur fram hérna örugglega undir annað efni það hérna lið 4 já, viljum við, það ekki komið hérna hjá okkur ég ekki búin að opna fyrir það það er þá fyrsti liður hjá ykkur núna það er tengiskrá form sjáum við þetta núna hjá ykkur já. Búin að opna fyrir það tengiskrá þá skulum við hlaða henni niður við opnum þessa Excel skrá og smellum bara á Enable Editing þá sjáum við þetta er fyrsta já fyrir einlega þetta verkefni fyrir verkefni 1B það stendur hérna og þannig að þetta form getum við alltaf nota til að skrifa inn í og bara breytum númeri á verkefninu og fjölda á inngöngum og útgöngum þannig að breytist eftir því mismunandi verkefni gefa okkur mismunandi fjölda af inngangum og útgangum en hérna er S1 og S2 komnir og núna skrifum við hérna inn bara aðeins að stækka þetta hérna svo þetta sjáist betur þá kemur hérna heiti í rafteikningu þá setjum við hérna undir S2 það sem að spólan í segulrófanum K1 kemur og spólunar eru merktar sem sagt tengingarnar á spólunum eru merktar A1 og A2 alltaf í stýrirásunum og ok, ég hef búin að setja hérna K1 og þá get ég líka farið hérna í punktin eins og þekkið í Excel
þá getið þið dregið hérna niður og þá kemur K2 og K3. Og ytri útgangarnir á stýrilegurum heita Q. Frá Q1, þá segir við hérna Q1. Og þá get ég gert hérna eins, ég get sagt hérna Q1, Q2 og Q3 og þannig að við hérna skulum svo setja inn skýringar hvað þessir rofar gera og við sjáum það hérna á í verkefninu. Það er hérna í kraftrásinni. Þá sjáum við hérna K1 er höfurofin. Hvað gerir K2? Hann tengir stjörnuna. Svolítið langt síðan við munið þetta ekki alveg. Svolítið langt síðan við voru þessu. Hann tengir þessa stjörnuna. K2, hann tengist hérna saman og þá tengir hann saman U2, Vaf2 og 12Vaf2 hérna neyri. Það er þá stjörnutengingin og K3, hann kemur ekki inn fyrir að K2 er farin út. Þá kemur K3 inn og hvað tengir hann? Þríhyrningin, já, nákvæmlega. Þannig að þá skulum við merkja þetta þannig í Excel skjalið. Hérna, við getum hérna stutt skýring á þessu, þá getum bara skrifa H fyrir höfurofa og hérna skrifum við bara höfurofi. Því að hann er alltaf inni, þessi rofi hérna. K2 gefur okkur stjörnutenginguna, sem er bara stjörnutenging. Og þríhyrningstenging. Svona. Og fyrir stjörnutenginguna, fyrir stutta skýringu þar, þá getum við sett ypsilon þar. Er það ekki? Við höfum oft gert það. Og hvað höfum við sett fyrir þríhyrningstenginguna? Já, kannski finnum við þetta ták. Einhvers staðar í ASCII-kóðanum eða í Unicode-anum, það er alveg hægt. En það sem við gerum oftast með hérna, bókstaf, það er D, já, vegna þess að við erum að tala delta, þríhyrning sem við táknum á ensku bara sem delta, þannig að það er fljótlegast að gera bara D. Ljómandi, sem sagt, þegar við erum konum með þetta, það er alveg hægt að bara kópera þetta yfir, kópera þessa skrá og þannig að við þurfum þá kannski væntanlega næst ekki að fara nefna bara í síðasta verkefni og ná í svona tengiskrá og líma hana inn í næsta verkefni og breyta henni. Þannig að við hendum bara út hérna teikningunni, myndinni hérna segja og límum inn skjalinu sem sagt eða hérna töflunni úr Excel. Og það er hægt að merkja hana hérna og setja hana í miðjuna hérna undir home, sko. Þá væntanlega færist hún eitthvað til, eða ekki? Jú, hún færist til yfir í miðju. Það er ágætt að hafa hana fyrir miðju. Já. Það ætti að haldast nokkurn veginn öll hlutföll hérna inn í þessu. Ég var búinn að reyna að laga það. Annars kannski riðlast þetta allt saman til hjá okkur. Vonandi gera það ekki. Ef það helst svona þá er það ágætt. Og núna þegar við erum konum með tengiskrána þá getum við klára tengimyndina. Og það er bara fljótlegast að gera það í Paint. Við erum ekki inn með neitt annað tæki held ég sem að ég veit um. Við augum aðgang að forriti á netinu sem heitir draw.io. Það er ágætis forrit til þess að teikna ýmislegt í og þetta er rauninni virka bara á vefnum, bara vefforrit og maður getur bara geymt myndirna þar eiginlega og þetta náum bara með snipping tool í þetta og
setjum við þetta inn í Paint og klárum að tekna upp hérna tengimyndina. Og förum við hérna inn í PAE Paint. Svona. Við getum minkað þennan flöt sem þetta teiknað inn í með því að merkja flötin sem sagt og þá koma svona litli hvítir kassar, þá getum við minkað, sjáum við hvað myndin á að vera stór. Já, sem sagt, þegar þau konum með þetta í snipping tool, til að opna snipping tool, þá smellið þið hérna á gluggan, hérna, Windows táknið og skrifið bara snip og þá kemur fram hérna snipping tool og svo þegar við búin að velja tekninguna eða tengimyndina þá smellið á copy til þess að fara með þetta yfir í paint og svona þá finnið aftur hérna paint með því að skrifa PAE og þá kemur örgulega paint inn og þá þegar komið þið hingað þá bara er að segja Ctrl Waff eða hægri smella og líma þannig að þið er að ná þessu alveg yfir í paint. Ok, þá er bara að ljúka við samkvæmt sem sagt tengiskránni öllu sem að er hérna, ég get kannski haft tengiskrána hérna til hliðar með því að nota snipping tool, svo til að setja tengiskrána hérna til hliðar hjá mér. Svona, því ég get ekki haft hana hér og meðan ég er með paint forritið vinstra megin. Svona já. Þá ættum við að sjá þetta hérna. Ok. Og þá sjáum við að það er búið að ákveða að S1 á að tengjast inn á I1. Og þá fæ ég línu hérna. Og já, getur við svona, ég get valið hvað hún á að vera sver, ég ætla aðeins hafa engar rendri og svo get ég bara að dregi hérna á ská auðvitað er hægt að fara 90 gráð hérna fyrir til hliðar fyrst og þá getum maður ítt á shift svo maður fari akkurat beina línu til vinstri, svo smellum maður út fyrir og fer beinustu leið hérna upp á tengipunkti hérna við 1 og hérna upp í línuna og svo upp úr 2 líka og þá náum við að tengja aðra línu beint í hægri með því að íta sem sagt niður með músinni til að tekna sem sagt línan er hérna line í þessu tækjavali hérna, það er að búið til kassa, ringi og allt mögulegt hérna. En línunina notum við og size, sem sagt, breiddin á henni, veljum við hér og með því að fá hana, sem sagt, með því að byrja að teikna, þá erum svolítið, sem sagt, á ská hérna en ef við ítum á shift takkan og höldum áfram að hreyfa línuna, þá fáum við 45 gráðu hot og alveg beina línu, beint niður eða, já þannig að við getum farið 45 gráð eða alveg beint niður eða beint til hliðar og það er mjög þægilegt að nota shift meðan að maður er að teikna línur þá farið maður beinar og svo er eftir að átt að sjá því hvernig er svo útgangarnir tengdir við sem sagt spólurnar í seguróðunum það eru raunnið mertar sem sagt A1 A2 í raunveruleikanum það er svo smátt að kemst ekki fyrir hérna má segja en það bara merkt í tengiskráni hérna að það er spólurnar sérst A1 og A2 og hér eru útgangarnir hérna bakvið eru snertur við þurfum ekki að endilega teikna þessar snertur en það er allt í lagi bara að teikna eina hérna bara til þess að minna sig á að hér á bakvið er snerta því maður sett inn hérna snertu, ég geti náttúrulega líka fært Q1 þannig ég hafi meira pláss fyrir þetta en sjá, já þarna fór hún á ská hjá mér af því að hitt ekki á shift-takan svona
svona og þá er að bara búa til smá snertu hérna þá hérna get ég tekið hérna til hliðar smá línu og aftur til hliðar frá vinstri pínulítið það má ekki vera mjög stort og síðan kemur snerta hérna bara ská sjáuði líkist þetta eitthvað snertu ég ætla að reyna að stækka þetta líka upp hérna sjá hérna svona sjáuði þetta núna þetta svona eins og snerta hérna fyrir ofan Q1 útganginn það raunni snertur á bak við þessa hérna Q1 snerta Q2 það snerta á bak við Q3 það snerta á bak við og Q4 líka það alltaf snertur hérna því að þær gefa samband sem sagt út á spólutan í sjávarofan svo að nú ætla ég að teikna þetta niður frá Q1 niður á K1 bara aðeins að minga þetta aftur niður hérna þá dreg ég bara línu hérna beint niður á K1 og mér sýnist já ég þarf bara aðeins að færa hana örlítið til hérna hún næri alveg að vera beint hérna niður þó ég þurf ekki að gera neina línu síðan fæ ég beina línu hérna niður frá Q2 auðvitað geti ég haft þetta einhvern annan lit af því að, sjá, að við meðum ekki sko, hugsa okkur það að þetta tengist saman og fasin kemur hérna eftir öryggið inn á alla tengipunktana hérna vinstra megin á vélinni þannig að ég ætla bara að setja hérna rauða línur í staðinn núna til að sýna að þetta er ekki að þetta tengist ekki saman svona og svo tengist þetta svona á og Q3 hann tengist líka þá svona spólan í sjávarofanum Q3 kemur þá hérna svona á milli og svona ok að reyna að skipta út þessari svörtu yfir í rauða línu sjá hvað það tekst jú kannski tekst það bara ok þarna kemur straumur út frá hverjum og einum útgangi hérna ég meina þið þurfið ekki að tekna þessa snertu bara til þess að við getum átt okkur á því og ímyndu okkur að við fáum samband frá Q1 með snertu og öllum hinum útgangunum sko sumir útgangar eru ekkit endilega með snertu eins og ein vél hérna sem við vorum með hún var bara með transistor, það heyrðist ekki í henni þegar að útgangurinn væri virkur það var bara transistor sem að gefa samband út á útgang og þá held ég að við séum konni með þessa tengimynd okkar fyrstu tengimynd hérna. Í Paint þá getum við sagt, valið alla myndina kannski sagt, það er nóg bara að hérna, blokka yfir það saman eða bara reynlega að ítá Ctrl A til þess að velja allt saman og Ctrl C fyrir copy og fara svo yfir í verkefnið okkar 1B og skipta þessari mynd út og setja í staðinn ég ætla bara að hafa hana hérna fyrir neðan líma þessar myndina sem við erum búin að tekna inn á þar fyrir neðan, hjá mér allavega svo þetta miðjan aftur hérna þá erum við búin að klára tengimyndina og þá held ég að næsta mál á dagskrá sé að átta sig á hvernig virkar svona flæðirit sem sagt, við byrjum á einhverju byrjum að setja inntölunum á run stundum stendur hérna start en ég raunni gerist ekkert þó við setjum inntölunum á run eða setjum kerfið í gang það gerist ekkert fyrir að við ítum á start rofa og það er svona skilyrði sem er svona tígull hérna
Svo er það næsta kassi hérna, þá er eitthvað sem að gerist, þetta svona aðgerðakassi. Þá koma inn tveir segulrófar, K1 og K2, þannig að stjörnutengingin kemur inn. Og eftir það er tíma seinkun. Sem sagt, við erum að bíða eftir því að mótorinn fari á eðlilegan hraða. Þegar að sem sagt, mótorinn er búinn að ná upp hraða þegar sem sagt, við heyrum hann hérna, eikvar ekki við hraðan, þá getum við tekið ákveðin tíma, sem sagt, við getum tekið tíman á því og sett það bara inn í tímaleiðan fyrir stjörnutenginguna. Við sem sagt, ræsum mótorinn, hlustum á það þegar að mótorinn að fara alltaf hraðar, þegar hann hættir að fara hraðar, þá stoppum við klukkuna hjá okkur. Ítum við stopp á stoppúrið hjá okkur. Og tíminn sem að stendur þar, hvort sem að 5 sekúndur eða hvað sem að það setjum við inn í tímaleiðan fyrir stjörnutíman. Og hér stendur reyndar inn í þessum kassa 5 sekúndur. Þetta mjög smátt hérna, það sést eiginlega ekkert sko. Býttu við, það færa þetta til. Jó, nei, það ekki. Og, jú, býttu við, það hérna fyrir neðan. Og stendur hérna inn í þessu 5 sekúndur. 5S, það stjörnutíminn. Og eftir að mótorinn komin á fulla ferð, þá tökum við K2 út. Augnabliki sem sagt eftir það. Við þurfum að gefa segurrófunum tíma til að falla út og segursviðuna að hverfa úr mótornum. Það kallað skiptitími, þessi tími sem að er að gerast þarna á milli, K2 og að við áður við setjum segurrófan fyrir þrýðnistenginguna inn. Það kallað skiptitími. Þetta þurftum við ekkert að spá í þegar við vorum með eingöngu sko segulíðan. Þá bara tengdi þess að snerta úr K2-mur samband inn á K3 og þá kom segurrófi sem að tengdi þrýðningin þegar að stjörnutengingin var farin í burtu. Þannig að þetta var ekkert vandamál þar. En núna þurfum við að passa okkur á því að þess að K2 að stjarnar sé farin út áður en að þrýðnistengingin kemur inn. Þess vegna þurfum við 2 tímaleiða í þetta forrit. Og svo að þegar skiptitíminn er liðin, K2 er örugglega fallin út, segulsviðið horfið úr mótornum, þá kemur K3 inn. Þetta eru svona 90 eða frá 50 millisekundum upp í 95 millisekundur, kannski alveg upp í 150 millisekundur, það fer eftir hvað mótorinn er stór sem við erum að ræsa. Ok, þá kemur sem sagt K3 inn og hann bara helst í gangi í þrýðnistengingunni svo lengi sem hann á að vera í gangi og síðan ef að kemur merki á stopp ef að stoppráfin hættir að gefa samband inn á inngangin að þá fer bæði K1 og K3 út og þá fer mótorinn út. Þá hérna kemur lína hérna til baka og það er ekkit sem að já það vantar eiginlega kannski einn kassa hérna fyrir neðan sem að segir að K1 og K3 fer út. En þetta hérna það er það sem að gerist í rauninni. Og þá bara býður kerfið hérna eftir því að sé þrýst aftur á start. En þá skulum við skoða hvernig við gerum þetta í stigaritinu. Og skulum sjá, býðum með þetta, líkum hérna niður eitthvað. Og þá þurfum við að setja í gang forritið, hérna höfum við það þess að útbúa stigaritið förum við þarna í nýtt skjal tekið á því að það sé við skulum ræsa þetta með það var S1 kom inn á I1 hjá ykkur
Nú förum við eftir tengiskráni að það sé allt eins og þar á að vera. S1 kemur inn á I1 og S2 kemur inn á I2. Og við getum þess vegna að byrja bara að stilla rofana rétt. Þarna fyrir ofana hendina í forritinu, þar kemur fram define eða skilgreina sem sagt IR function. Smellum á þann stað og þá fyrsti I1 hérna, hann normally open þrýstirofi. Hann var það hérna hjá mér, kannski það líka hjá ykkur í forritinu og síðan kemur I2, það normally closed þrýstirofi því að það stopprofin því að vera að smella á hann. Glum að hafa alla hína I3 og þá sem fyrir neðan bara af á rofa hérna lengst til hægri. Það fyrsti það þrýstirofi I1, það dálkur 2 hérna, normally open, og I2 normally closed þrýstirofi. Þegar við búin að stilla þetta rétt, þá erum við að smella á OK. Og þá erum við tilbúin með rofana. Núna, þá setjum við inn set Q1. Þá setjum við höfurofan strax inn. Og síðan þá hérna getum við tekið snertu úr Q1 til þess að tengja strax Q2 sem að fyrir stjörnuna og við setjum bara venjulegan útgang á hann vegna þess að við þarf að taka hann út með snertu frá tímalega sem við setjum hérna og eftir. Byrjum bara einfalt. Q1 kemur inn og setur Q2. Ég hérna hægri smelt á Q1 og sagt hérna höfuðrofi. Höfuðrofi. Og enter. Q2. Ég get merkt hann hérna bara stutt stjarna. STJ. Stjarna. Og merkjum hérna bara start. Við getum alveg sagt að þetta heitir S1 hjá okkur líka, það í lagi, start S1. Og síðan þurfum við að segja tímalega að fara í gang. Þá tökum við aftur snertu hérna frá Q1 höfur ofanum og setjum út á tímalega. Þá veljum við hérna T1. Þetta X, það sett inn. Og við setjum hérna samkvæmt flæðiritinu 5 sekúndur. Skulum hérna 0,5 og smellum á SEFT. Að SEFT samþykja hérna. Þá festist þetta inn í tímaliðan. Eftir að 5 sekúndunar liðnar, þá þurfum við að taka út stjörnuna. Þá gerum við það með því að setja snertu úr tímaliðanum hérna. Og þessi snerta þarf að vera normally closed. Og þá förum við hérna á T og T með striki fyrir ofan sem sagt sem er með neitun. Og númer 1. Og þarna sjáum við hér eru 5 sekúndur, við smellum bara aftur að SEFT hérna. Þá það allt í góðu, það komið. En eftir ákveðin tíma þá tökum við stjörnutenginguna út. Það sem að gerist samhliða þá tökum við aftur snertu frá T1 hérna. T1 lengst til vinstri og við getum gefið þessum tímaliða nýka nafn svo við vitum hvað við erum að gera. Setjum út á næsta tímaliða sem skiptitími. Það TT2 og við skulum kalla hann skiptitími. Skiptitími. Svona. En hinn stjörnutími. Hvað á TT2 var á margir sekundur? TT2. Við skulum hafa hann eina sekundu svo við sjáum að hann virki. Þetta höfum við hérna stjörnutími
stjórnutími svona. Já, ég átti eftir að setja tíman á skiptitíman. Þá set ég hérna eina sekundu. Það þótt að þetta ætti að vera miklu minna, þá myndum við setja yfirleitt bara í þessu hundraðustu hluta, en setjum eina sekundu svo við sjáum hvernig þetta virkar. 0,1 hérna í sekundur. Asse, þetta er náttúrulega venjulega aðeins og langur tími, sko. En gengur þegar við erum að skoða þetta bara. Þegar skiptitíminn er búinn að telja sem sagt þessa eina sekundu, þá er segurrofi K2 fallin út og segursviðið farið úr mótornum, þannig að þá getum við tekið snertu úr T2 og sett út á K3 sem að tengi þríhyrninginn. Hérna er snerta úr T2 skiptitímanum, tengir út á Q3, bara venjulegan, og þá kemur þríhyrningurinn inn og það er spurning hvort ég næ að skrifa þríhyrningstenging. Þríhyrningur, það sleppur. Þríhyrningur, svona, það gengur. Við eigum eftir að láta þetta stoppa og næsta rim fyrir neðan í stigaritinu, það þurfum að hafa normally closed snertu úr stopprófanum í tveimur, inngangi í tveir, sem að fer út á útgang, reset á Q2-1, höfurófan. Við þurfum að taka út höfurófan því að hann heldur öllu saman inni. Við setjum bara venjulegan útgang á Q2 og Q3 eins og þeir haldast inni út frá höfurofan. Skulum hægri smetla hérna á I2 og segja að þetta er stopp. Ok, já, hvað hétt hann? Það var S2. Stopp S2. Svona. Og vegna þess að við vorum búin að stilla rofana, þá er ekkit annað heldur en að fara að prófa þetta. Það er kannski aðeins að minnka þetta hjá mér. Já, ég misti það að sagði á tímanum. Á tímanum, já. Já, þú getur tvísmelt annarkvort á snertuna hérna. Það er alveg hægt að smella bara hérna á snertuna, T1. Og þar setur þú 5 sekundur. Það er svona X, setting funksjón. Og 0,5 setur í S, þetta sekundur. Okay. Og smelli svo aseft til að festa það inni. Já. Ok, svo er að T2, tvísmellir á hann, útganginni eða snertuna, og setur þar eina sekundu, 0,1 í S-ið þannig. Og svo smella á aseft, annars virkar það ekki. Okay. Flott er. Eru þá allir tilbúinu til að skella þessu í gang? Þá smellum við hérna á play. Já, af því að hérna, þetta efsta uppi hérna, þetta við fyrir rofana, förum aðeins aftur í gegnum það að þrýstjórófi start er hérna dálkur 2 og svo stopprófin í 2, það er normally closed þrýstjórófi. Ok, smellum það á play hérna takan og sjáum hvernig það virkar. Það er aðeins að minnka það hjá mér svo að það sjáist nú allt saman í einum skjá hér, svona já, og svo hef ég hérna rofana og það allt saman. Já, ok. Svona. Og þá er hægt að ræsa hérna hjá mér. Og þá koma inn tveir rofar, höfurofin og fyrir stjörnuna. Stjörnurofin fer út og K3 kemur inn, eða Q3, ljósi kemur hérna inn. Ég stoppa þetta, prófa þetta aftur, 1 og 2 kemur inn, hérna við sjáum það á kúinu hérna, ljósunum hér, 2-stjörnum fer út og 3-stjörnum kemur inn. Með stjarnar fer út, losar snerturnar. Hvað myndi gerast ef að 2-stjörnum og K2 og K3 kæmu samtímis? Sjáum það hérna í verkefninu. Hvað myndi gerast ef þeir myndi koma saman inn? K2 myndi þá tengja hérna eins og
fasa L1 hérna og K2 væri líka inni, þá myndi L1 tengjast inn á L2 og líka inn á L3. Það myndi bara verða skammhlaup á milli allra þessara fasa, L1, L2 og L3 myndu skammhleypast allir. Öryggin myndu springa eða sjálfur myndu þveitast út og mikill hávaði, mikill reykur, mikill vesen. Þannig að það má alls ekki koma fyrir að K2 og K3 séu samtímis inni. Þá er skammhlaup. Og það er einmitt gert með þessum tímaliðum. Og ef að tímaliðin er eitthvað villlaust stilltir eða er ekki sett inn neitt tími inn í tímaliðana, þá verður bara skammhlaup. Ok, svo þetta er mjög mikilvægt að stilla þessa tíma mjög nákvæmlega, sérstaklega með skiptitíman. Þegar að nótóttunum stækka þá fer tíminn að skipta rosalega miklu máli. Það er svo, getur verið svo mikill þungi sem er þarna ferðinni og ef að þrýtnistengingin kemur of snemma inn, þá getur undirstaðan brotnað undir mótorinn. Því að þá er segulsviðið ekki farið úr mótornum þegar að hann er tengdur í þrýtning og þá kemur hann inn eins og rafali, þessi mótor, inn á netið. Og þá getur komið gríðarlegt högg og kemur bara straumhögg líka á netið og undirstöðuna geta brotnað. Og það hefur gerst. Með þessi hér á landi líka. Það var ekki algeng. Nei, menn bara passa sig að hafa þennan tíma, menn vita hvað getur gerst. Þannig að tíminn er settur inn bara nákvæmlega eftir því sem að framleiðendin segir. Og þá virkar þetta allt sem aðeinslega. Sem sagt, þá erum við búnir að fara í gegnum sem sagt forritið og forritið virkar hérna eðlilega og nú þarf ég bara að sjá hvort það virkar hjá ykkur og þá ætla ég bara að stoppa upptökuna því að ég held ég sé búin að fara í gegnum allt verkefnið komplett allt saman. Þið skrifu bara nafnið ykkar hérna og sem sagt já, við hefum eftir að bara að prófa að setja þetta inn í stýriliðan, það er það eina sem við hefum eftir að gera og já, auðvitað ég eftir að taka hérna mynd með snipping tool og setja hérna fyrir neðan og eins væri voru gott að útbúa PDF skjal úr hérna af stigareitinu og skila því með og hérna og jafnvel allavega með seinni verkefnin að skila inn jafnvel bara keyrsluskráni líka, hún er mjög lítil og það er mjög umfald að skila henni líka þannig að PDF skjalið og jafnvel keyrsluskrána kannski þarf ekki endilega fyrir þetta verkefni en ég ætla aðeins að sýna ykkur hvernig við þið getið náttúrulega tekið snipping tool mynd af þessu af forritinu og setja það hérna fyrir neðan sjá, hérna erum við með það til að ég hafa þetta í gangi með að ég takið myndina til að ég hafa þetta svona og þá er að snipping tool hérna mitt og tökum mynd af þessu hérna allt saman svona og ég smelli hérna á copy fer inn í Word skjalið og set myndina hérna bara neðst eftir allt saman stendur hérna fyrir hér fyrir neðan kom svo myndir af þína stigariti með rofabrettinu og get ég sett þetta hérna fyrir neðan og síðan PDF skjal það eru bara skilað inn sem sé skrá hérna komið myndin og hérna er rofabrettið þá sé ég að rofan eru réttir normali open þrýstirofi normali closed stopprofin þrýstirofi allt í góðu lagi og þetta er að virka rétt hérna PDF skjal, hvernig búiðu til PDF skjalið úr forritinu væntanlega þá er allavega í tölvunum hérna í skólanum þar er hægt að prenta út í PDF og þá gerum við það svona við segjum hérna circuit diagram hérna uppi og print og þá þurfum við að velja prentara hérna hjá mér kemur sjálfgefið svart hvítu prentari
og við smellum á örina hérna niður þá diagram já og print velja print þar og svo stendur hérna þegar við förum svo í örina þegar við komum við print flippan hérna hérna þá stendur hérna Microsoft print to PDF á þessu flipa hérna Microsoft print to PDF og þá getum við sagt OK þá spyrum hvar á ég að vista þetta já, þetta vista þetta í til dæmis í download eða documents eða eitthvað við þurfum bara að gefa þessu nafn þá segir þetta bara verk 1A nei, þetta var 1B, fyrir ekki, þetta er 1B já, auðvitað verk 1B og það er ekki það því að þeir setja ykkar nafn sko Ráttan, það merkið ykkur hérna PDF skjælinu og svo farið inn í innuna og skilið þessu skjæli líka inn og svo bara ágæta vista líka keisluskrána bara setna meir það bara mjög gott að fá keisluskrána frá okkur líka save as og þá bara gefið þessu nafnið verk 1A eða bara alveg eins verk 1A og kannski ykkar nafn líka það bara fínt fyrir ekki, ég alltaf að ruglast á þessu þannig að 1B auðvitað, takk fyrir það og svo setjið nafn ykkar fyrir aftan, það bara fínt og svo smetla á og save þá eru komin með tvö skjöl PDF og skrána sem sagt þá ferðu í aftur circuit diagram og bara save eða save as og þá ferðu hvert þú ætlar að vista það þú getur sett þetta inn í downloads eða eitthvað og skrifar þá bara nafnið á þessu file name verk 1b nafn og nafnið þitt og smelta save já það verður bara flott að skila þessu líka að æfa ykkur á því að skila þessu líka því að það sé ykkur bitla já ok ég skal laga það með þér því að nú held ég bara smelli á stop recording ég held ég sé búin að fara í allt sem að þarf fyrir ykkur til að skila þessu